Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, bunu ben toka olarak tasarladım ama güzel mi güzel modifimizi şöyle göstereyim. Evet, gül modeli yapacağız bugün. Ezilmeyen, büzülmeyen. Güzel mi güzel. Dolgun mu dolgun. Bu gül modellerini bütün örgülerinizde süsleme olarak kullanabilirsiniz. Nerede kullanmak istiyorsanız. Hemen geçelim. Evet, şöyle patik ipiyle yaptım. Bu patik ipleri biliyorsunuz hem daha parlak hem ince hem de esneyip uzamıyor. Şöyle merak edenler için renk numarasını da görüyorsunuz. Dilediğiniz ipten örebileceğiniz kolay mı kolay. Evet, örgüye yeni başlayanlar bile kolaylıkla örebilir bu gül modelini. Kat kat kabarık. Tek örüp tek olarak taçlarınıza, tek tako olarak hırkalarınıza, crop hırkalarda özellikle çok güzel duracaktır. Hem sağlam, kullanışlı, istediğiniz gibi yıkayıp kullanabileceğiniz gül modeline geçiyoruz. Tığım 3 milim. Sıkı örmenize gerek yok. Bol da örebilirsiniz. 30 tane gül için 3 tane kenarı için 33 tane zincir çekiyoruz. Evet, aslında bu renk kırmızıdan yapılsaydı bu gül çok güzel olacaktı ama ekranda kırmızı tığ batış yerleri tam belli olmadığı için açık renk kullanmak istedim. 33 tane zincirden sonra 3 tane kenarda zincir bırakıyoruz. Her zincire ikili trabzan. Toplamda 30 tane trabzanımız olacak. Evet, her zincire ikili trabzan. Yeni başlayanlar için, daha önce böyle gül modifi yapmayanlar için biraz detaylı anlatmış olabilirim. Evet. Her zincirimize ikili trabzan örüyoruz. Sıkı veya çok bol örmenize gerek yok. Sıra sonuna geldik. 30. trabzanımı da ördüm. 3 tane zincir. Evet, bu birinci sırasıydı. 2 sırada gül motifimiz bitiyor. Evet, örgüm böyle çok üst üste oldu, fırfırlı duruyor, benimki olmuyor diye düşünmeyin. Şöyle göstermek istedim. Bakın, ikinci sırası bu şekil. Yani örgünüzde bir problem yok. Modelin kendi öyle. Onu da arada göstermek istedim. Geri sökmeyin olmadı diye. İlk trabzan tepesine batıyoruz. Ve tekte çıkıyoruz bakın. Tığda birikecek ilmeklerimiz. Aynı yere tekrar. Toplamda 4 tane olacak. Tığdaki ana ilmeğimizle 5 tane. Evet, şimdi hepsini topluyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Ve hemen aynı yere dibine kaydırma yöntemiyle bağladık. Eğer kaydırmayı yapamam, uğraşamam diyorsanız sık iğne ile batın. Burada 3 tane zincir çektim. Onu 2 çekin siz. Yan taraftaki trabzan tepesine geçtik. Şimdi yine başladık. Evet. Şöyle tekli öreceğiz. 4 tane aynı yere tekli trabzan, bakın kapatmıyoruz.
4 tane tığdaki ana ilmeğimizi kapattık. 3 tane zincir, aynı yere, dibine hemen trabzan yaptığımız yere bağlantımızı yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Yan taraftaki trabzanın tepesine yine aynı tekli trabzan kapatmıyoruz. Yani 2'de çıkacağız ama kapatmıyoruz. 4 tane trabzanlarımız olduktan sonra kapatıyoruz. 3 tane zincir, hemen dibine bağlantımızı yapıyoruz, kaydırıyoruz bakın. 3 tane zincir yan taraftaki trabzan tepesine. 1 2 3 4 kapattık. Tığdaki ilmekle 5 tane olacak. Aslında tığdaki ana ilmeğimizi saymamıza gerek yok. Evet bakın, dönmeye başladı örgümüz. Kolay mı? Kolay. 3 tane zincir yan taraftaki trabzan tepesine geçiyoruz. 1 2 3 4 ve kapattık. 3 zincir, hemen dibine bağlantımızı yapıyoruz. 3 tane zincir yan taraftaki trabzan tepesine geçiyoruz. Yine aynı tekte çıkacağız, kapatmıyoruz. İkili trabzanlarımız birikince hepsini aynı anda kapatıyoruz. 3 zincir dibine kaydırma yöntemiyle bağlantımızı yaptık. 3 zincir yan taraftaki trabzan tepesine. 3 4 kapattık. 3 zincir. Hemen aynı yere, dibine, trabzanların yanına. Bağlantıyı yaptıktan sonra 3 zincir geçiyoruz yan taraftaki trabzanın tepesine. Hep aynı. Baştan sona kadar. Sadece böyle tekte çıkınca biraz tepelerini uzun bırakın. Örgünüz daha güzel olur. 3 tane zincir, biraz uzatacağız. 4 tane trabzan. Aynı yere, tepeler biraz boş. Evet, tekrar şöyle modelin ikinci sırası anlaşılsın diye biraz uzun gösterdim bakın. Tekte çıkıyoruz, tepeler uzun. Evet, o tepeleri biraz uzun bırakınca gülün yaprakları daha böyle, tepeler geriye doğru kıvrılacaktır. Eliniz çok sıkıysa örgünüz, tığınızı biraz kalın kullanın. Kapattık. 3 zincir. Evet, sonuna yaklaştık. Bu gül yapraklarından toplamda 30 tane olacak. ...30 tane trabzan yapmıştık ikili. Her trabzana bu gül yapraklarını yapıyoruz. Evet, bunu tokalarda yaptığınız zaman içine silikon koymanıza da gerek yok. Dilerseniz bu modifi tek toka taçlarınızda, lastikli tokalarınıza tek olarak kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yapacaklar için ben bunu 4 gülden salkım tokaya çevireceğim. Dilerseniz örgülerinizde dediğim gibi kullanabilirsiniz. Çok da kullanışlı, güzel de oluyor. Kolay da bir model. Şöyle biraz ipi uzun bıraktıktan sonra kesiyoruz. Evet, şimdi katlayıp dikmeye geldi. Şimdi şu başladığımız yerden yapalım. İp kopardığımız yer diğer tarafta. Böyle çok asıla asıla sol elinize tuttuğunuzu çok asılmayın.
Böyle ne çok bol ne çok sıkı. Geldiği gibi hemen böyle düzelterek şöyle yuvarladık bakın. Ortadan tutarak. Şu arkası üst üste gelmeyecek. Her sıra başları böyle ortada gözükecek. Evet, şimdi iğneyi taktık. İpliğin hemen olduğu yerden geçiyoruz. Her sıra başında şöyle bakın gözüküyor. Oralardan iğneyi mutlaka geçirin. Atlamasın. İpliği çekmeyin çok sıkı. Şöyle her tepelerden mutlaka geçin, bakın gözüküyor. Ortada kıvırdığımız için tam ortada 2 tane var. Hemen ipliğin çıktığı yerin sağ tarafından devam ediyoruz. Böyle ne kadar güzel dikerseniz modifiniz o kadar güzel olur. Evet, çok sıkı sıkı dikmeyin. Tam böyle asılın ama germesin ip. Dikimi de bu kadar kolay. Evet, ipliği çıkardığımız yerin sağ taraftan tekrar şöyle şu ortaya da dikkat edin. Her sıra tepelerine böyle batıyoruz. Bu taraftan başlıyoruz. Katladığımız için ortada her tepenin şeyi var bakın. Trabzan battığımız yerler. Hepsine batıyoruz. Evet, çok sıkı sıkı germeden böyle dikelim. En son ortadan da tekrar geçirebilirsiniz. Düzeltmek amaçlı. Evet, bakın. Şuralarda beğenmediğiniz yerler olursa düzeltin. Şöyle geçin ortadan. Şu ortanın ilk gül yaprağını sıkıca tutturalım. Önemli olan o. Evet, dikimi de bu kadar kolay gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da dikip devam edelim. Evet, 4 tane gülümüz oldu. Çok güzel oldular. Renk renk örüp hırkalarınızda, özellikle patiklerinizde, nerede kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Hemen şöyle kolay mı kolay bir sırada biten basit yaprak modelini de göstermek istiyorum. Evet, 8 tane zincir çektim. Bir tane sık iğne, bir tekli trabzan, 3 tane yan yana ikili trabzan, bir tane tekli trabzan ve bir tane sık iğne ile bitirdik. Bakın, 8 tane zincir. Aynısından tekrar yapıyoruz. Bir tane sık iğne, bir tane tekli trabzan, ilmek alıyoruz. 3 tane yan yana ikili trabzan. Bir tane tekli trabzan, bir tane sık iğne ve bitti. Şöyle ortadan da birleştirelim. Bunu motifimize ekleyelim. Yapsanız da olur, yapmasanız da olur ama yaparsanız tokaya eklemesi kolay olur. Bu küçük yapraklardan çıt çıtlı tokalara yapıştırınca şöyle güzel oluyor. Küçük olduğuna bakmayın. Çıt çıtlı tokalara özellikle sıcak silikonla yapıştırınca tokanız daha güzel durur. 6 veya 7 tane zincir çekiyoruz. Gelmeyecek şekilde, çok da bol durmayacak şekilde. Tam karşısına sık iğne ile tutturduk. 20 tane zincir çekiyoruz.
Hemen diğerine geçtik. Sık iğne ile tutturduk. Ben 7 tane çektim. Tam karşısına tekrar sık iğne ile şöyle tutturuyoruz. Ortalayın modelinizi. Tekrar 20 zincir, diğer motifimize geçiyoruz. Şimdi bu 20 zincir çektiğimizin ortalarına yapraklar da aralara yapabilirsiniz. Gösterişli olsun derseniz, ama oralara saç gelecek. Bence böyle zincir sade daha güzel. Evet, şöyle hemen 18 tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne, tekrar yaprak yapacağım. Bir tekli trabzan, 3 tane yan yana ikili trabzan, bir tekli trabzan, bir sık iğne. Tekrar 8 zincir. Evet, yaprağın modelini detaylı şekilde görmek isteyen, yapmak isteyen, bu videoda yapamayan, biraz hızlı geçtim. Link atarım. Evet, videosu var. Şuraya da bir sık iğne, ipimizi kesip kopartabiliriz. Ve modelimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi. Şu ipi de saklayayım. Şöyle son kez görünümüne bakalım. Evet, çok güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Şunu da çıt çıtlı tokaya yapıştırır. İsterseniz lastikli tokaya, nasıl kullanmak isterseniz. Tekli de yapabilirsiniz. Kısa saçlar için ikili de. Artık orası kendi zevkinize ve saçınızın uzunluğuna bağlı. Evet. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımın devamı için teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka modellerde, başka videolarda görüşmek üzere.